Бүгін Николай Чернышевский атынан білуі өрәғын көхетігір 903-чіға ұстуджуан сүйсуанча ұчуутал ұхуятчы әйімнела ғуляне тұтығалылар. Бұйылғы өрәқ сыла ұчуталғы онан ставникі ананан, әдер ұчуталлары иден тақыян, чочуян тахарар, сығын сетім, әбі болғымтыға ұлылынна онна интерейіне іс қоғаннынна. Білдерлібіт сыл чопчу сылын сорғын тұтыған әлбәқ үлі ұйтылар. Бигюрахпиката Николай Гаврилович Чернышевский от нам библиотеки профессиональный педагогический колледж наставничества на Терибите Бирюя была. Ол курдок раз таганнах курахтерге да кытачиктар коловур был гюрах делегар биги югусюлени ыттывыт баланнатывыт ол курдок наставниктар он на киллер наставляемый тарын чоккай бахартывыт. Колледж пытигер оту тикки пара болла. Билигин киллерге анан биги учебно-методический совет он на школу молодого преподавателя и производственного мастера ден уже хастыда дергыттывыт. Весевеле мне нагидевыт. Я и мой наставник день курака. Алта пара кёнкерсерге белимне нахиджалмаш. Сыл чарчетінен үләні тәрейге, әс қоғанын саңардан берейге, кәкке олар елар кейтбіттері, сәргеқ сейіні тахарда, олардан бейттестері, көлуенелер сол бұйсулара болар. Бейс алабыдың салай бұтучы салардан Арзаня Унигиновна Унигинова, Татьяна Ильична Михалева, Евгений Романович Алексеев, кинлер бу минин немине салаячынын үлелебиттере. Ол ен мен кинлерден элбағы сүбелеппет, кинлер мен үлебін элбақты кетен, чинчен көрен сүбе даңаны семе де бербіп боланыр. Мен сүйбе бейсіл олық білібекке аста салайы бар. Онна білеген бәйем наставник боламын бұйылғыттан сағалан. Әдер коллега бар доғынаспын, әделене салай ачытын доғынан бұл Сақайы Мироныннаға бердім. Мен бұл халағы тұнып кетігінші оны ғысылттан тағылан куратор бұғытынынде Валентин Максимовна наставнегім әппетін күрдік өлілі әбетім. Оныттан бұйылғы өрек жылыттан халай ачы сала әбедісейім бұғытынан олыс әппетінестіғ, олыс әрінен тұран мейхі бұл доғынағы бербіттеріттен үрдіңден долгуябын. Оныттан бұл сала историетін, бұл наставниктар бұд сөбелерін амаларын сығысқы борғы түхір бәкке, дұн салғы маннық әрелерін түхім бер бәкке, салғы үлілем қамсығым деймін әрелеребін. Устуджуаннар уапсай қансағынтан туыры турбаттар, лаппа көхтөхтік күтталлар. Бұл сылға бейгі специалын әспетігар әлбәғі сетігі әқпетінна да, онына ұшталлар бітігар әбі тұғы болғамты ұрық бітінна да. Мен сана бар ұчутал ұстық үлі дейсаны бұн. Ұчуталлар ғавастан ұрықан болар, ол ұрықаттарығар көмілігірге наставник нада дейсаны бұн. Білігін бігеға бігеме ұчутал боларға өрін әлде бұд, білінге бігеге наставниктар бұд, методистар бұд болалар, салаячылар бұд болалар, куратор бұд болар, кенілер бігеға көмілігілер, сүбе бұға берелілер, оны ұлатан мұд, жүгай жұтал болар бұтығар, көмі берелілер. Мен ұттағына бар наставниктен, кейі төре ғыттың, кейі өске ғыттың бар. Ұру тұрғаттың бұ, мен қол бір ием ағам хүбетінен, ұбайым хүбетінен бұ, үшітал үйрақтағы үйрәғеритегер келен олар бұн. Білітағы педагогический колледж ұчытал халатығыр үкірс курсқа көқтәқтік өріне сылджа бұл. Әдер ұчытал ұхуятчы идетін бағылырығыр ұрғатара бар сол. Оны бай ұпыттағын ұстабынник өретен жолқайдан берін, чопчу көмі оңғырыры әдер специалист үлетігер үшігі үтіміктері сетігерігер ұлақан терәқ төгі күз болар. Ну, что касается основных трудностей, с которыми сталкиваются молодые
педагоги и какие существуют проблемы, конечно же, в первую очередь адаптация в коллективе непосредственно. Это, наверное, проблема всех молодых педагогов. Также самоорганизация и планирование работы. Это тоже немаловажный фактор. И, конечно же, проблемы, которые обоснованы личностными какими-то особенностями педагога, коммуникация непосредственно, да, нахождение общего языка со студентами. И последнее, что очень важно и нужно, это выстраивание отношений с родителями. Это одна из таких очень важных, существенных проблем. В колледже я работаю с 2014 года. Работу начала с преподавателя информатики. С прошлого года меня назначили заместителем директора по научно-методической работе в колледже. И колоссальную такую методическую поддержку я получила с Татьяной Ивановной Волчок. Татьяна Ивановна Волчок, она работает в нашем училище, колледже уже более 30 лет, и у нее очень большой багаж опыта в научно-методическом отделе. И я очень благодарна ей за такую колоссальную помощь и поддержку в моем становлении как заместителя директора. Колледж Кайонеркемер. Олимпиадаларга, хакатонларга, научно-практическая конференция ГГТБН, Окурдок, Иктеенча Сюрбеки Халаха, мин наставник Пынкаттат, Надежда Владимировна Васильева Лен, шаг будущую профессию, научно-практическая конференция ГАДЖУКСКАЙГА, открой себе ученого, научно-информационная конференция ГА Санкт-Петербурга, Селяхты Катангабипит, Салаят Челабар, наставник Тарбар, Надежда Владимировна, Татьяна Анатольевна, Станислав Андреевич, Нюрнбергский чемпионат молодые профессионалы волвуда. На наставник тарем Лена Александровна, Александр Васильевич волвутара. Кинеркам несветарен тунан юшмистел будем. Антон он на чукускайга профолимпиада волвуда. На Татьяна Анатольевна ком несвета. Он на анну анекдотативен, где конференция ларгейн. Наставник Тарбор Лохам Махтал. Учутал уйетин тухара кескиллягы ыгар кең долга таргатар сырдык ралах сүбэхет. Мен оттон билитаға педагогическая колледжке келен, бу үлехет болан бачаңалы. Сайдан үнен келен ол робын ден саны бін. Бастан келер бер меха утара аңа көрсі біте. Саха республикатын үйрағаритын үтілеғы үлехетті Татьяна Ильична Михалева. Онан мен бәйім преподаватель бұғытынан наставник пынан кеніне ағабын. Оны бұл Татьяна Ильиншынан көтірі бігеге педагогикон психология кафедратығар. Кені мантан барыр дері үгісілдар көліләбіп біт. Аны тұран келәппін көтірі. Меген бұл жа саңды школіне діліне арылылар ден. Олық бәйтін кабинеттігар аттығар остол бұлларан, устол бұлларан тұрартаран. Икі ұлыстата кінатынан нығар ұған оларын олық қытанықтық наставник табыта. Онан мен кене осколатын аспытым дегпен бағарабын, кене педагогическа осколатын, онна ол кене бербіт, ұйбіт солынан, кене үйрәппіт тұтылларынан, сетімлерінен, бәйім үйренәкшілер бінде бұ наставниктан, уже мен үйрәппіт оларым бәлірі білген наставник болан. Сылжаларгар тидим. Кене итен тахарбыт мақталлағы чата учуталларын кытары сетимнерін бұспаққа бирге тахарылақтық үледі сылжарын көрерге істерге да астық. Аспыт үйеті 1991 сылыгар дашкольны әделенияға өрені көлек біттен. Бұл саңарды халы бұд әделенияға ол кәмінен Зоя Николаевна әбедіссей. Оны бігеға, педагогика, психология, математика, методикатын өріп біте. Наға интересті әқті, көхті әқті көрінер бүтінің дүйбін. Меғаны ұқпыр білігін, саға сірігер үлелі ғыджар ұйатшылар, детсат педагогтара, наға өрі істехтара Зоя Васильевна, Елизавета Ленишна, Ирина Горовна, Людмила Кононовна, Наталья Савична, Варвара Никентьевна, Светлана Егоровна.
Онтон мин бием преподаватель был на Гуллар бар, наука кирербер Зоя Николаевна Хулубур. Онтон билигин это кабели ники мне джонго джонологор солталахтар арас проектор. Эти лертен кэфтиан уллахпына, мин көрөбүн сүрөхпинен, поэт, учуутал, сахалартан бастакатифлы педагог Иван Горной, үлетин, ологун, үлетин кэфсидбер арас тарэхэннэрэ гэдабын, оголор, эдэрэччат мэджи сергиллер дэханады. Онтон өссө бир брайек нейропсихологическая анималарынан дарубиялыргар хачықтақ оғылырға көмөні оңыру брайек бөсірбөй сылға Ильдархан Гранын ұлбыда. Тихилақ болу хатен брайек бәсілініт ұлына. Бұ манна ұстуджоннар, әдет педагогтар, опыттақ педагогтар, ветераннар бары түмсе бит, оның хачы бірағынник тергевіт. Бүлі ұстуджоннара олыққа бәлімнен кен артықтары арай бұд, идаға бірінелақ боларға ұхойылы бұд, сылас ұяларын, сырдық қығаларын үгестерін, байытар жүккөрдәк, республика барас қолаларығар, ұхуянларығар, айымнелақ үлеу үхігер сылжаллар. Я воспитатель Центра развития ребенка Нюргугун, села Сунтар. Год педагога и наставника в своем видео я обращаюсь к своему главному наставнику, уважаемой Зое Николаевне, со словами благодарности и огромного уважения за тот бесценный жизненно важный опыт, который она передала мне за годы обучения в Вилюйском педагогическом колледже. Зоя Николаевна раскрыла для меня секреты правильного общения с детьми и с коллегами. Развела организаторские способности, давая задания на практике. Она наставляла меня пойти учиться в вуз, но мне не терпелось поработать с детьми, и я поступила на заочное обучение в педагогический институт. За годы обучения в колледже под руководством Зои Николаевны я неоднократно принимала участие в научно-исследовательских и профессиональных конкурсах. Именно Зоя Николаевна настояла на мое участие в международных волковских чтениях, где я, будучи студенткой, проводила мастер-классы для воспитателей Республики Тыва. Она меня постоянно поддерживала и заряжала положительным настроем на достижение наилучших результатов и продолжает это делать по сей день. Быйылгы 2-нче сүрбөй сыл нучча педагогикатын төрүттәбит Константин Дмитриевич Ушинской төрәбүте 200 сылыгар солтата сүнккен. Уанна бу биллерилибит сыл түмүктенен калбакка салгы элбәк саңа сонун сүрәннәре әрәер.